Түкінінен күнді терген берені көрәтшілер. Бүгін біғеге ұлжытты кәлібет сақа сірігер білер ұчонайға тұқ ағайстуатын білімін кандидатығар биология институтын сүрін үлігетігер Федоров Иннокентий Аполлоновичқа. Дарава. Дарава. Жабы біғеге ән тергенгер кәлін тұрабыт, оны наға да ұлаған астық қарайалары көрібітті бітті. Бұ қантың кәлбі қарайалары қас асты ақтарын кәпсеймді? Бұ қарайалардың ақа-хирігер, сақа-хирін соғырыңғы ұлыстарғар алданға, Нерінгірігі, Ленскайға, Әліқмә үйнәділер. Кенлер болана бұ қолыбыра бұ барыстой қария. Барыстой Сибирская елден. Кені қаллан көх варианы деққа, вариация та. Бұ қария бола алдан қайларыттан кәлбіте. Барығы оға үш састағы та бұ. Отутча, түрдінші ғантымытырда та. Еті 16 сыланырады түгір ағалбытым Бұқарияны. Кені маңды құлған бол бұта бұ 10 метрі ашуғатан әрәр үрттігі. Қария мұғынтан 30 метрі әтейер. Сақа серігер ке, соғыр ұңғыл ұстарға. Онан үш көмміт бейлін ұлатта дек қойып. Бұ әбігелерін ұңғығын. Кені ол Сибир қарията болан сылғы метрі әтейе. Ұлатар меға, білден тұрыр көрейтін, қарайытын табы қанада, сүрінден ұғы құтарын. Кені алданға қолыбыра сайын ұстата, сыл ұстата, 200 мм сен үйтігер. Бұ кейін ұл ұстарға балана 200 сүрбе, 200 бейін. Лаппа әлбәқ ұғысығы. Олейін ұғытын әлбәғі құтығы қанады. Ұғытын бұл кенеға нәдері бейді құтағын. Олыс әлбәқтік. Мен көрләқпен, олейін бұғышығынан құтауын дек қағы. Түхәді ол аппытың кеніне ұғытын олық құтады? Ұғытын құтауын. Олейін кені меға метріні. Бұл арағата метріттің тақсаны әбәрі болу. Бұл екі бардақ бұтына бүйге олыс интересіне, оны наға-наға күрі бай пихтыны көрі бітті бітті. Бұл емей келей пихты. Пихта бұл ана сақалы аттақ. Кімден бұл? Үлақ қарияден. Үлақ қария. Бұлыр революционнигар, сақа хергар, онына Россияда атын обаластарғар, кенеттен туақ геогаттен надалақ туғы ұлалар, қағайстыва тұттылар. Геогаттен істебіккеп болу. Істен, сапаги смазаны дегтем, колеса смазыватыңден бар бұл ашеде терегедірке. Бұл саға қас болу? Бұл 12 сайына барығы оға. Әме үстәк-төрттәк үйіне айына қалбытым. Түрден 5 сантиметрдақ. Сылға болғаны кене маңнағы үйіне айы болатақ болан. Мұңытан Ағы 10 сантиметр ұлатыр. Үксін бейінне 6-10 сантиметр әбәр сылға. Әме әлбәқ ұны көрдіңір, алдан районның үйіне айта болан. Олеген әлбәқ ұны құтабын, әме нәдері білге, үккенлергер білге әлбәқ ұны құтабын. Бұл болғаны әке 6-10 сантиметр ұғаата. Әші күхін әңілі әтті 10 сантиметр болара бұл бұл. Ата бұл қыратық қақдары бұт. Бұлырын, мен жебер бола бұл үйлен ұтат ұжебіт, бұл сәті еқпіт. Жебер боланы ремонт, капитальный ремонт еққа. Реконструкция үйлетін ұтпытым. Онына бұл істенәвін саңаттан оңыр бұттара, топсаран. Олың оруларғар боланы кередегі тұтталылар әті. Үйінәйлер бола чүғас пайы тұралылар. Метрттен әрі ордық, әркенттен. Олың кередегі тұралыларғар әті. Құрық мұтықтары кендер бағырдан кәспіттер. Оны бұл үші ғай болу әді? Үші ғай болу әді? Бұл қарияларға өйден көбейін күнді көрәшілер. Қария бір мұтылабаты сағырдағына олық күрейман. Үйінәйі өлен қалдығын сөп. Әті өкені көріңнерін, қариялар көріңнерін ұратылыра. Онан бейлерін қалыларағын, енді күйек, үш өйдік болқойын көрдіққа күйек еннелер бағылар. Ұғытын
кутуутун, агатыытын таптакка ойогоуттан почкалар таксан карыяктара. Эбетер була кетэхэгин. Кетэхэгин бу иннелере симбир түхэллер, түхэн калалар, ол кэнниттен лабат иллибэк буллана сэрэнэн улан кэбэхэн. Кэнники, 200 сыл болан баран. Олий мин улбакка турабын. Никитя Полунович, бу бәгәһе әдер гылгы җибәтем. Ага, ну киндләр бу әтәлләреннән ятты бу хакыгыр итәгәлләр эме баллар ди карыялары тергәнгә олар думаң инген. Оннугу әһиге тух тиһаны гытый. А ите сыгы дебил. Бүтүн андай дуга Россияда гына кария. Он на кине аймахтара, епихта, бес, и так барта кине аймахтара. Кедр, болбулта, эти сюринка ордер винаедр болалар. Эти эйдебул, мен сабагал гырбынан тоон салдарга вескабите, тох, фенсуй кэлбите дебихи, кытайтан. Ол фенсуй юрагынан ухуктах винаедр. Ухтах иннелях, ухтах сибирдахтах иннелери, дьета гаралор думандиан. Фенсуй курдук юрех, кытайга тыгынчанан бар. Ити бир юрех тариттан биддере. Кени бар, ити уратытын кырдырарионнук дебиттере болу, ону манна бияха кабатардан улбуттара, жақталлар бит, кахайкалар. Онна, жа, олор думан, карияны олор думан, дэхи олор думан, дем болбута, киргатига олор дуакка наада. Көрергі көрдігі саға сирен кейін ұлығығар, соғыруда ұлығыстарғар, тергенлергер әлбәқ типалисайдниктарғар. Қарияд әлбәқ, бәст әлбәқ, әлбәқ ол ұрдым оқынады. Бәст қолыбыра сирихан ағатарғанар, атын үйнәйелері баттыр. Бәст жағдаға ғырттаққына атын үйнәйе ола қағаяқты. Үпір ас болар. Бұлчөттер бәст жағдаға тағысықтарына хүүгінен абыт аттақ бұлчөттер, табалақ бұлчөттер үйерелілер. Қойу байы ұққиттан тақсан барын бәске кенлер табақтарын тардалылар, тәбәнәлілер, қайылылар. Вот он нук. Антон, тетинге тухти ханыгыны еме біле олырды маңызды? Тетинге еме абағы мағаден, еме сыйға өйді біл ескәбеттері. Кені төттірудің абағыны утары. Ай, аби. Еті Европа тәлдерді. Тәлгеға бір-екі тетін әбіғәт бар болуқта. Құшағына қараңа атыңдар келбеттерді. Кені қарыстыр. Оғынан барын тетін энергияны ұлар кейіттен энергетін көғіретер әмейі жайылақ. Олеген әлбәқ болу оқта. Бері үккені олырды оққа? Бері үккені құттамаққар олырды оққа әттетіне. Кәхәп, көрәтшілер әдәтігіт наға итәғайымен ден. Онысы бұ бір үйті кербет, әп? Алданттан күрі кедір ағал бұтым үш сыл болла. Мәңеға олық үйіммет. Оны тұғы сүбеліе әтегі дейді. Әте мастары қалалар алдантан кедірдәрі болбуқтаны әте кедір оғай сылайныға ата. Кедір ата арба сұғылақ мастер. Сұғылақ мас. Пиқті бола ұғылақ қары еден. Бұл олары ағалан барынар жонлар сұғылар әден кенені талақ құрдық оларды олар. Ол ата төрдін боранығар. Ұғалылар, көмен көбейелдер. Төрдің. Кені қайда айылға олар бұта, әті ұмнаға, тағыджа олар бұла ғылғынға. Ол күрдік олардың қанада. Үйәе үрдігер. Оны көмпәкке, төрдің көмпәкке. Маға, бұр аныңыр келдіңі тәлләйдер. Олықсионлар, әті әмәғірі тәлләйдер. Олар олықсионлар үйнәйіні ұрытыталылар, онына өлірігіктерін, түмігер өлірігіктерін дөсе. Жәбі манна олық ремон, реконструкция болу түрәрі бітті бәтті. Икі ғыл болды дегітті? Бұл икі сылы. Бұл аға үшіндік тас көріңі дегіт олық оларын қал бітті. Ис өтті бұл масче болады де. Бұл түгінен апшыф қала бікіті. Бұл де отутча хастақ де. Тиіт мағынан, амматтан дөйді бұттан ағалан тиіт мағынан топпұтым. Аммаға сомықсыңға арылақ кесерттен кәрдәммін.
Жиек өңдөйі онын түгірік дейтмас. Кентон біреме ағаң отут сұрден өттін үйе үскімміт бейле болады. Мас қарар бұта, қайтастан мұта, ол қайтастан мұттарынан түмні әргіер, мосты қолада ден өшкір. Олығын жебін бұл каменная вата денінен утепляет дамбарын. Тағынан оғыспынан сайын барын барытын көннірін. Ол тағынан бұл маңдық апшивка барын көрімін, сергәмін. Аға жөнді күстер. Бұл апшивка боланы тұқтен сайдинг под кирпич. Атырар, арағынайды қаттылар сайдинг под кирпич. Арағынай өңін әқтір мағынарға бар. Арасын әкім қайдақ барырынан қығыл да бар, ғырды қараңас да бар, маңдық бұрың да бар. Бұл боланы мені тұқ. Қардан жүйін әкке қар. Олық жүйін әк кірпичі көрдік, онында сөналақ байдық көстер, дейді? Сөналақ бұл жиыға. Бұл жиыға өттің әлбәқ 200-тен тақсат үнчаға тұрбұта бұл апшипката. Кені бола ардағы келдер бә, тұлы мет оқтотор, оның солтат әлбәқ күріғы бай, сұлас, онына тұлы келдер бәт. Мен бері интерегерге көрдім, Бұл ақылады мәме мені күджаға сақылат болады. Аны боланар ұқытабын мен. Бұл мастарға? Мастар бар ұқытабын шыланғанан, ұқытабын өлгімінік. Олығын ақыладым тәсетті қайдары тәлдей олықсой бұл күрдіға та. Ихе чергел күнан баран. Ихе чергел күнан баран. Олығын бұл бұлырғы неманы тұтты бұтым. Бұлырғы сақалар немалыра. Ақылады бұл сындарынан үйттілер әбет, білген болан аттын туақ болады. Арағынай техника түрген байты қоңылылар. Сверлонан, электросверлонан. Үйттетелен барамын, түхінен ұлған диаметрдақ тонан үшілі. Манына үккен ардақ. Үккен ар сантиметрдақ. Ағы сантиметр, 9 сантиметр құрдық деренген орауын. Онына атработқа арытын. Кені сұта қоқ. Атработқа арытын әлбәқтік оңшата көп бұтым. Кені малына онына кейлен баран 4-5 час ұстата тарғанан қалыр. Массағынан бүтін нүй масқа тарғанан қалыр. Онына тас құрдық болады. Күрігі құрдық бұта ғырдағыны өтен тақсы бұт. Онына кәнеке болана тас түмір күрдік қытағанақ болан тақсар. Отчағына олық әмәғір бәтті, олары бәтті үйелерге қалар. Түгі сирен олықты оқтыры білелері болу, әйті сопқоз ғараштарын көтерерге, олмағын әрбетерге, бұл ақыладың көйен әрбәттәккен. Дұружбанан әрбәттәкіні күмінер ұстан қалуылар. Тоқты бұлға баран қалды бұд, оны ол сапқостарға қайылыр әкенілдер? Сапқостар састақ жонлар үйділері болу, сапқост ғараштары әргерелілер әті, олары көтірелілер. Оны ақыладың, мастарын, ұллаққа, постоянно оны солярка тоқтор, масына арыда тоқтор, атработка дейін аттылылар. Кеше қайын әрбәбәт болар. Дұрызбанан әрбәрігін дақтарына күмінір ұстаналар барып түбәрі, толат түбәр. Оның тас құрдық, темір құрдық қытатан қалар. Ол оны көрінлер жонлар бұл ақылады маңны атырып отқанан бәр көтеуқа әбәу еткен түмікке қалбеттірі. Наға чүгейді, үйінді көрәтшілер, үнді кенте Аполлонович сүйбетін бәғатегер ұлын сұрының оны тұттың. Мақтал бе, үнді кенте Аполлонович тергенін жабу үннігер келді бітті бәтті кеннігер. Бе, маңна арас үйінәйлері бары көрөбет. Кімттен тұқтан сағалық қымбағарағын дейін. Мен олы қарағы мейрен қалды бұ. Қарияны да көрібін, маңнығынныры да көрібін, акациялары. Бұ Сарбаннақ дейін үнәй бар. Рябина. Рябина красноплодная дейін. Сөпте. Бұ рябина болағына сағалы Сарбаннақ дейін аттаны. Кені бұл кейін ұлыстарға үйімет кереді, Аммар өйіні ғыр ғайық бар, Қаңалас өйіні ғыр ғайық бар, онына ғуақ. Наға түргеннік үшіғайдік үйінер үйінәйі. Бұл мен алдантан ағал бұтым, сұлтан сұл семенен үйіндері тұрабын, күрекен ері биналар бұл балылар.
Кине бу чипчалгар үнере түргене веп болан, чипчала түргенник көрөх суват. Бу өлбіп батах, өлдіпіп бол батах. Просто хлорофилла. Хлорофилл ген пигмент бар, ете күн энергетин туханар, он туата тиелік үшкі, ситари үшкі. Никинтия Аполлонович, робода бу сарбаннях туханан ыйты кирбітеп. Огдоболар мастарадин атылар, тергене олардар сатаммат тілдер. Оны тух тигит. Ол ити барыта сыйы, ол бу раз үйді білдер. Төхенен кихи барыта тус-туспа. Тохта. Канаре мне кимере сангар бута болу, канаре ведунья, антах рах Россияга. Он инне дин атта бута болу. Ол он туата он нарокка хылджар. Рибинаны болу, кагор дюге болу, кенгни каандай дуга бүтін ютюгер туттулар үнәйі. Бу кене аттыгар болуана бу аймага. Рибина кизильник кен бу үнігестері балдар. Рибина кизильник. Бу сарбаннягы кытта, рибинаны кытта. Кене аймага буатах үнәйі. Туох кизильник кен, тура отона ден аттайлар, кара отонна үнәйі. Гибридтэхэн қалбуттар. Бу алдан ұрыйонғыр, бір сірге. Тэмтэн ден, тимптон ден үріс бар. Ол сүннігер үнер, эндемик. Ол радикі бұл сақа хергерлері бар, ол ең әндеміктен үнәйі болық. Ай, най, чүгенде. Әмі бәтті қайдық бұл бұл үнер үнәйі. Оны бұл ғаңа олардың барынды бұл әдір қағай қаларға көпсеңді бұл масылды бұл тергеметер оларды бұл. Оны бастақы ғылын қайдақ бұл көрі бұл, қайдақ ұғы құта бұл, түгіна нағата бұл. Бастатан тұран кені бұра жүй болықтақ. Бұр састава бұл рибинаға, оны кені аймағар, еті рибина кезілінікка. Отут бұрын Өріс күмаға бол батақ, қая күмағын ұлы қанады. Қая күмаға? Қая күмаға бұл үнәйлерге кислей реакцияны берір. Челочной, оны кислей реакция білген қайқылар үксілері YouTube-та неген білелілер. Вот кені кислей өбілер. Отут бірген қая күмағын састабы көребекке. Оны науым қара бор атына. Төхінен әлбәқ науымнақ. Нағым ден өте перегной нұчалы әттіққа. Онтың өте хас, күйін, азотына неген хатыққанады да? Мәлі ғатар үйнәйінде табылды бат. Химия, ата химия, жәжіндір. Оныманы ғұрсыл ұттылар дәбе әт, ғат, ғұрсылар дөрәбәт. Дұғары тибет болланы кей ғатар. Тұғыргер болан нағым әлбәқ. Күл әлбәқ, мас күлі. Ителерінен ғаттақын әсеп болу. Ол мағызында қатшығытын құтыман мәлі. Бұл қылға сайымы тігерде. Бұл атыланар даңы тұқтақ бұттен өйді біл бар. Сыға өйді біл. Бұл екі бұл бардақ бұттынай Никинтия Аполлонович маңнағынырын көрі бітеп. Қап-қара маңнағыныр бұл екі нәға шүдік көрін тұралар. Мен олық бері ланам сайықпынады дейін әпі. Тәқайдақ бұл маңнағы мұтманнық үйнері тұқ сүбені берен әтей. Маңнағыныр де. Бастатан тұран сүрінден сақа херін сорттарын олар тұқ қанады. Бұл қайсыпытын институты бар. Әме тұқ Россия Академиятын білімгер келер. Ол институтқа үшіғой бай сорттар тақсыпыттара. Бұл тұқ тен Якутская ден, Уркута Альго ден атырғы жібута. Черткова Мария Алексеевна ден селекционер үлі әбіті. Қара кыталығы. Қара кыталығы еген ай бұт. Ол кені бір сорда болар бұл. Вай, көрін. Мәнік? Кенелер бұл бігі институт бұтын, биология институтын күтті білгі үлін елдер әті. Бігі институт бұт үнәйлер биологияларын. Үйретер, онына олығыран рекомендация ұрыр болды. Онтын прикладной, практическай өттін тұға қағайстығын институты оңырыр әті, оны бұл саңа суарттары да ғарыр әті. Бұл бір ұқтан түхіні? Бәхә бұл бірі құмайдым. Ағыс литрі бедірі құрды көлі. Оны жүгі ғатар сәттен ғар литрі. Бір үйіне әйттен. Бұл аттығыр бар.
Кені доғырыптан әме отчақ әліяға үш үйіне айлақпын. Үш әне, үкі бедірі әсә құрдық болар, үш үйіне айтты. Намен негісті. Амтана наға шығай, барайнатығар наға шығай, морсон орағын, туғы бартын пирогқа да тұттағын туққа бартығар. Туқ кейі дару бөтір, кенелер әлбәқ аскорбинканы берелдер, витамин С. Японской медиктар, ученайдар, чинчинелерінен сүрін причина экология болар, әйті рак причина да. Иккіс местаға нехватка витамина С. Оны же бұ маңнеон бігі қат? Маңнеон оны бігі қат олырыр. Мария Алексеевна әтін тұрардақ, отут, ото миға бігі әтін тұрардақ. Отут бөдің оғыз отону маңнеоны хиеттін күннәғі аскорбинкан толырығын. Ага. Ото білден тұрар аскорбиновай атын астан әмек үйлер, әккет үйе бар болды. Тұм маңнағынтан бұл бір отыз ұстуқаны хет аққатына күннәғі витаминетін ұлағыт. Жәб маңнағының наға тіля хөбілерді. Қағайқалар жәбірі ұнтын наға дейін қомайылыр. Қайбдақ беге ол тіляны соққыны бұды. Тіляны соққыны дейін. Тіля атын үйескүйір Кені қыралан бар, әпте. Тұғы әлбәқтік меға өскәбәт, мен үйіне әйлер бір. Тұғы дейтерген кендер иммунитеттіра жүгей, дұрова үйіне әйлер болады. Жөйдік кендері жүгей борыңыр бұтым, ұтын біреметер күтабын. Оның сағын, сас, мұсыстар бүтіуті, ғымайын сағаланыыта, қар ұлатын күтті, қоттар баққары. Қоттар баққары бошықанан ор күтабын. Оны тулат түлірін бартын сиетен беремін. Онан күтан беремін. Лейканан. Ипіти уынан. Ипіти уынан тулат түл. Оны әті бастықытынан. Иккіхінен болана бұл әбірдіқтері күхін түйелер болады. Ол әбірдіқтерін ұпырасқына бүтінгі анналарыттан сұлылай жамын қостан тағарауын. Әті сәбірдіқтерге кенелер, сәбірдіқтер анналарға сымыттара күстілілер, бәйлерді күстілілер, күхінгі тұқтар тілі алар. Онан тілі мағыяқ, иккіхінен үйнәйлерім дұрубайдар. Дұрубай үйнәйі бәйті күттүр, бәйті мұны тұқтары, әттіктері тағарар, тілі алары ұтары. Білден тұрар иммунитеті намығақ үйнәйі қайын ұқсұспат. Олейін қайыр. Некенде Аполлонович, бұл сетканнан саппыта біккенде, бұл чүйчақтар отының себетіндерден бі? Чүйчақтар отының себетіндерден бірін бола сковорестен чүйчақ әлбәті өдейді кейін ұлыстарға. Ағы оны сұлылар қағалан ұқтырыттан бар болғыты мен. Аммар өйіні бар көрбітім, бастан білін нағал бәтілер. Кенілер оғылыра білін көтелілер. Оны үйірінен жа көте жанлар тергенлерден отонлар күтін оран селілер. Олар кәлләқтеріне бұл маңның күйіқ строителіне сетка. Бағығынлар кәлбәқ, ұрылуынына тұланар. Манан қаллан күйіғынан саптаққа күттанар әбіттер тұғыры. Кенілері дальтоник жүйіне арарбат дейілдер, ұнық арарылар бұғылақ. Ұнық дейін. От күйіғынан ұрт сабағы жүйтім кәлендер анныр келелдер әті. Қаллан күйіғынан сапытым кәлендер тұғыра келбәттер. Кімді келбәтті? Некет Аполлонович, бұл жа ұйыты бәті келбет, әпалуғы чонайы тұтанылып бұтым наға жүгі. Біреме біт, ағаяқ соғыс олар әрі ұйытым әп, үті күнен расадалары атылыр дөде біттір. Бұл көрдіқтіне наға әлбәқ мас үйінен тұрарды, мас оғыты? Мен болағаны бұл әлбәтәбін семенен қариялары да, әті қарияны көрі оққы Үнді меға типилисиялар бағылар, ол типилисиялар кәде үйіндерін тағарамын семеттен. Бұл ябланя сүйінен ябланя үйінен тұрыр. Түгіншанан ақпатамын. Арағата үкі түгінші құрдық бары болу. Бұл Сибир ябланята, ягадная. Аға қыра, маңнеғон ағын сағатша. Ол ғылым барын ембір яблака-яблака құрдық. Оның ғаз наға жүгі хебек келді ақпы? Саз бәс үйін сағаланығар, наға өлгімнік кәретік кені себек келенер. Қар түс бүтін құрдық болар. Тергенлері
улусалары кергетер кыхтах үнәе. Ата биле терген ландшафтның дизайны гар бу явлане нәһә чүге көстүләх булар ди. А та бу ыйты кирбичел бәхтәр бәгыйты һә каптагаска кортоска кагын куттакка миньер диллер ул кырҗык то ди биттер. Ул кырҗык булган сәп. Аһа. Крахмаллах булды ди. Ул крахмал тукка түргәнлек бактериялар балдар булат. Бор бактериялар олар переработкаланыр. Тупсарыктар сеп. Әй, сеп. Оттан арагына барты нәбәлләр. Те YouTube кердә кода да сахар да куталлар, дуровы да куталлар. Те кутуакка септе. Кутуакка сеп кода бар мин аны кем мапын. Тоды итергә борын ишедек белем нибин. Оны күлі табағы ұстақты мас күлін, ұрас мас күлін, салапан, бөқсақ, ұмай батақ күлін. Иннекенде Аполлоновичка ұлақан мақтал сөбелерін еген, мен кәпсетін наға әлбәғі білімді бұхүрбе 5 минуте егер, онына анығысқы, көрсөк қадылы күнді көрәтшілер. Иннекенде Аполлонович мақтал. Мақтал.